Ngachithanga xesha mandibabulise otata ngale ntwa ngelikaYesu igama. Amen. Amen. You know, ka ucelo ulula ukuvuma. Iba nzima uyiqonda ke ngoku into yoba kunzima xa kusondela imini yokuba ke ngoku uzokwenza le nto icelelweyo. Ube khona uqondayo ke ngoku into yoba heyi nyhani udinga amandla avele phezulu. Kodwa ke uYesu noThixo engumncedi. Sikule ndawo ozokhuthaza utata somelezane endleleni. Esi sathuko le theme ikhethweyo ikhethwe ngenjongo. Abaququzeleli ngexesha bebejonga babonile into yoba ufanele into yoba ibe yile theme ethi khanize sibonisane. Mhlawumbi ngexesha elinje babonile into yokuba ngoku lelona xesha kufanele into yoba kuvele le theme. Ukwenzela into yokuba sithi singootata sikhuthazeke. Ngoba bathe mhlawumbi xa bejonga babona into yoba ilizwe phandle, ootata phandle abasekho ootata abathembekileyo, abasekho ootata abamela inyaniso, abekho ootata abathi kwakuthethwa into bayimele. Mhlawumbi yiyo loo nto bajonge kule theme. Ndiyafuna ke into yoba le theme uba siyayijonga ibheyiswe incwadi kaIsaya. Masithathe bathini iBhayibhile zethu sityhile incwadi kaIsaya. Isaya chapter 1. Incwadi kaIsaya ukwenzela into yoba sibone into yoba abaququzelela bavelanga nje bayikha emoyeni le ndima. Le theme ikhona apho isuka khona. Khona apho isuka khona. Sawufunda khona uverse 18. Lapho ifumaneka khona abashumayeli ke bafanele uba bayayazi le nto. Kulapho ifumaneka khona. Sizayifunda ke nabayifumeneyo. Sizayifunda besiXhoseni abanesingesi bayifunda esiNgesini. Ithi khanize sibonisane. Utsho uYehova nokuba izono zenu zide zavela zanjengengubo ebomvu, zoba mhlophe njengekhephu, nokuba zide zayingqombela njengebala elibomvu, zovela zinjengeboya begusha. Nkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi lwayo ngenxa kaYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Nali ilizwi lethu lanamhlanje. Nathi itheme yethu is based kule ndawo kaIsaya. Mandenza amagqabantsinti mhlawumbi ukwenzela into yoba siqonde into yoba kwakutheni uze kubonakala into yoba makukhangelwe le ndawo. Mandinike nje mhlawumbi ke intsusa yale ndawo. Just i-historical background yokuba kwakutheni uThixo ze anyule umprofeti wakhe uIsaya ngexesha ukuze avele. Umprofeti uIsaya indawo yokuqala mandiyiveze ithi uIsaya wayiqala le nto yakhe yoprofeti ngexesha lokulawula kukakumkani uZiya. Emveni koUziya kwakukhona abalandelayo abakokumkani bade babathathu. uIsaya ulawule iminyaka eliqela ukusuka ngo-742 BC. 742 BC. Waqhuba ukumkani umprofeti uIsaya eqhuba nale vangeli yoprofeti. Wayengenawo ke umdla wepolitiki. Ngoba uThixo wayengamthumanga loo nto. Thixo zangamthuma into yoba azathi xa ijonga uIsrayeli
ajonge ipolitiki. Kodwa uThixo wamthuma uIsaya into yokuba makajonge imbambano ezawuthi ibekho phakathi koJuda. Incwadi kaIsaya isahluko sokuqala, indima yokuqala, siyibone le ndawo abisuka khona. Ithi umbono kaIsaya unyana kaAmotsi owawubonayo ngokusingisele uYuda neYerusalem ngemihla yokumkani uUziya. Kwalandela emveni kwakhe uYonathani, kwaze kwalandela emveni kwakhe uAhazi noHezekiya ngokumkani ababephethe ngelaa xesha uIsaya wayekhona ngalo. Kwaye eyona njongo ke uThixo owayembekele yona uIsaya yeyokuba ze kuthi kwawubakho imbambane kwaJuda, uIsaya akwazi into yoba acalucalule ainterprete yonke into uThixo azawumisela umthetho ngayo, ukwenzela into yoba yonke into azawuthi ivele kumaYuda azakwazi into yoba azabhene lapha kumprofeti, azi into yoba ukhona umprofeti okhoyo kwapha kwaYuda. Yi-Ira ke ewayephakathi kwayo ke leyo umprofeti uIsaya. Eyesibini injongo yokuba wayezokhomyunikeyitha ngoThixo kubantu bakhe. Wayemele into yoba yonke into uThixo ayithethayo umprofeti uIsaya yenze. Ukwenzela into yoba azathi abantu bakhe xa bephuma endleleni ababizi basondele, athi uThixo uthi, uThixo ufuna sihambe ngolu hlobo, le ndlela siyihambayo ayiyo, ukwenzela into yoba abagayide abaxelele into yoba ngoku uThixo uthi masenze ngolu hlobo. Loo nto ke wayesenzela into yoba ngoba wayebazama uba abakhumbuze nangomnqophiso wakhe uThixo wayewenzile kunye abantu bakhe, ngoba kuzawubakho ixesha lokuba bamlibale. So umprofeti uIsaya kwakufuneka into yoba abagade ababonise into yoba ngoku niyaphuma endleleni, ngoku nazi indlela uThixo afuna siyihambe, ukwenzela into yoba ukuthembeka kwabo kungaphulukani nabo uthi, ukwenzela uba ngalo lonke ixesha bamthembe uThixo into yoba uThixo uThixo wabo wenza umandi wenza kubi. Ngalo lonke ixesha uThixo phambi kwabo umprofeti Isaya wayesoloko bakhumbuza ngomthemba nangothembela uThixo wabo. Kwenzeka ubuya ifunda kwincwadi kaIsaya kwezaa chapter zokuqala, kwabakho ixesha elafikayo uba amaJuda aphulukane nokumthemba uThixo, aphulukana nokumthemba uThixo, balibala into yoba asuka phi noThixo. Ngoku bajika ngoku unqulo lwabo ayabi lulo olunqulo uThixo wayebayalela lona, bazikhangelela unqulo olumbi, unqulo lwabo babezenzela ngendlela zabo. So uThixo ke wabona into yoba ngoku abantu bam bandikhalela, bayandikhanyela, abasayenzi ngoku imiyalelo endandiyenzile. Umprofeti uIsaya ke wabizelwa loo nto into yoba makeze azonqanqwada amaJuda. Nathi ke izinto ezaziphakathi kwawo amaJuda thina ayithi loo nto thina asifumaneki kuzo. Indlela sinawo amaxesha nathi ke simkhanyele uThixo, singamkhanyelanga ngemilomo, just ngokwenza kwethu
lo ndibonise into yokuba uThixo siyamkhanyela asenzi ngokomyalelo uThixo kabazalwane yiyo loo nto kuziswe le topic ethi khanize sibonisane iyasivusa into yokuba masisondele kuThixo sikhumbule into yokuba sisuka phi noThixo sikhumbule into yokuba uThixo sithathe apha wasibeka phi na siphila nje kungenxa yenceba zakhe sisekhona nje kungenxa yemfefe zakhe abanye bethu banentsaba uThixo uzikhusela ngamaxesha onke uThixo ke ufuna singalibali uprofethi Isaya ke ulapha phambi kwamaJuda kodwa wakhuthaza nokuwakukhombisa indlela ekufuneke beyihambile nanti ezo zinto ke ziyasichaphazela uIsaya phakathi kwawo amaSirayeli xa uThixo kubonakala into yoba bayamkhanyela yena uIsaya kwakufuneka abe yintsika phakathi kwawo amaSirayeli awakhombisa indlela khona ukuze amaSirayeli namaJuda angalahleki endleleni ixesha lawo babesithi xa benqula phakathi kwabo waza even kwa uThixo ngoku waendapha uThixo ngoku kwayena ngoku ebakhanyela ngoba kaloku kwa unqulo lwabo ngoku yayingeselulo olunqulo uThixo alufunayo ubuya ufunda kwincwadi kaIsaya kwezi ndima zokuqala uyawuphala into yoba uThixo ngoku wayesebakhalele ebuye umva wasithumela umprofethi wakhe uIsaya ke wayenzela loo nto ngoba bona amaJuda asengaboni nobona into yoba uThixo ngoku akasekho phakathi kwabo ayaphinda ngoku ngenxa nje yento encinci bamlibala uThixo into yoba unguThixo wabo apha ngoku uprofethi Isaya uzobanqanqada uzobakhumbuza into yoba uThixo isenguThixo lo bekhona izolo ngela xesha beniphume eJiphethe isekwanguye nangoku osakhokhelele ngoba balibele kwisurprise ke ngoba namadoda amakhulu akwaSirayeli alapha kwaJuda amlibala kwawona kwafuna uIsaya ngokavele yedwa ibe ngeyedwa ngokomali ukwenzela into yoba iprogram kaThixo ikwazi ufezekisa kodwa ke baKristu ethandekayo nani bazalwane uThixo kuyo yonke loo nto ngenxa yecengo nangenxa kaIsaya uThixo wazawathumela lendima ilapho kuchapter 18 kuverse 18 esithi ngenxa yokucenga kukaIsaya wavela uIsaya wathi kanize sibonisane ngoba kuyabonakala into yoba ngoku isono sibuthumile isono sandile kwaSirayeli nakwaJuda wasondeza le ndoda inguIsaya into yoba mayikhe ihambe iyokucenga olu hlanga ukwenzela into yoba olu hlanga lubuyele kuThixo nathi maKristu ethandekayo siyacengwa nguThixo into yoba despite kuzo zonke iimeko zethu kuzo zonke izinto esizenzayo ebomini bethu masibuyele kuye uyasicela into yoba sibuye masize ngoba uthi khanize sibonisane ukuze noba izono zenu bazalwane zimnyama noba azinawukwazi uba zihlambeke nange-omo kodwa uThixo uthi khanize yena uzawuzenza zibe mhlophe njengoboya wegusha uthi noba zingabomvu ubonakala uba kudala uhamba kwezi ndawo kudala usenza izinto ebumnyameni singaziboni kodwa uThixo uthi namhlanje
despite all those things, yisa bephakathi kwethu sizobonisana ngoba ngoba kaloku anakuncama ngoba uThixo kangazange wamncama uJuda kwalani into yokuba thina abe uyasincama. uThixo ngeke asincame ukhona for into yokuba ngoba injongo kaThixo into yokuba kungabikho namnye otshabalalayo, sonke sisinge emguqukweni. Into ebalulekileyo ke bazalwane phakathi kwethu eyokuba masibambelele, masiqineni noba izono zethu kubonakala uba zimnyama, kubonakala into yoba zibomvu, kodwa uThixo uyasipromisa into yoba ngoku uzawusihlamba sibe mhlophe njengabuya bukhosi. Eyona mfundiso endifuna into yoba siyijonge thina kule ndawo eyokuba masazi into yoba izono zethu xa sizizisa kuye uThixo uqinisekile into yoba uyawusixolela, uqinisekile into yoba uzawusihlamba. EsiNgesini kusetyenziswa igama elithi uzawuziblotha out. So meaning that it blotter out almost that ustemela into esithuswayo almost completely. Kambi le nto ke ingangaqondakali ngoku ngoba sisesenyameni. Kambi ke singangayiqondi nje ngoba sithetha. Kodwa into endiyaziyo ngoba ilizwi likaThixo limi khona phakathi. Into ayithethileyo uThixo uqinisekile into yoba uyayenza. Sawubona ke xa uYesu ebuya ngamafezulu. Khali ixilongo uYesu esiza ngamafezulu. Kube khona siqondayo into yoba ngoku laa nto yayithethwa ngumprofeti uIsaya inyanisile. Xa sibona abantu ebesicinga into yoba ngoolova nangoguluva ngoncanyelweni, abantu abangasoze bancedwe nangubani, abantu esiboyikayo ngokuhamba endleleni bengena esiza enkonzweni, uThixo ebamkele. Masingathi ke siphosane nalo nceba. Kubalulekile into yoba makungasuka abantu abazawungena abazawusuka ngaphandle ibe ngabo abazawusindiswa thina sisheye ngasemva. Kubalulekile into yoba thina ilizwi likaThixo elithi khanize sibonisane masiliqinise, silibambe, sazi into yoba uThixo unyanisile into yoba uyawuyenza loo nto. Uyawuyibona ke le nto into yoba uThixo unyanisile bazalwane. Xa sijonga uba uqinisekile uYesu kaThixo okanye uThixo, xa sijonga incwadi kaJohane, incwadi kaJohane ubuyafunda khona kwincwadi kwi-chapter 3 apho ufumana ibali. Chapter 3 verse 3 ufumana ibali lomfana onguNikodima. Ufumana ibali kaNikodima. UNikodima wayengumphathi womkhosi wabaFarisi. Wayenguye wayinjengele ngokwale ntetha siyiqhelileyo. Kodwa xa ndiliqondisa kweli bali lalo mfana, ndifuna ubonisa into yoba uThixo akakhathali nokuba izono zakho zinjani, kodwa uThixo yena ezululeyo into yoba siguquke. Nanto yena nto uThixo ayifunayo into yoba kwiimeko zethu esikuzo uThixo ufuna into yoba zitshintshe ubomi bethu, ukwenzela into yoba ukuze nomntu osibukeleyo ohamba ngalaa ndlela atsho into yoba athi hayi lo ngumntana kaThixo. Ukwenzela into yoba uNikodima weza kuYesu ngobusuku engabonwanga. Ukhumbule into yoba uNikodima wayengumYuda.
wayekhona uNikodima ukufunda kwichapter eziphambili. Wayekhona uNikodima ngexesha uYesu afika etempileni. Ezochitha yonke laa nto esenziwa etempileni. Kubonakala uba kuyathengiswa, kuqhutywa ishishini phakathi enkonzweni. uYesu usuka eJerusalem. Xa ifika apha, ufika nasi kuyathengiswa enkonzweni. Phakathi enkonzweni, kuqhutywa ishishini. uYesu zange abe nawo amanye amazwi. Wafika nje, wathi ayichithwe yonke le nto lapha. Chithwe yonke le nto, wakhupha wonke umntu. Kodwa amaJuda aba nombuzo takasitemele into yokuba xa uyichitha le tempile le thina sayakha for 46 years, wena ngoku uyayichitha-chitha. Eyona njongo yakho yintoni? Amnika umbuzo ngokuYesu into yoba makaphendule. Kanti uYesu ebengazelanga azawuphendula mibuzo apha. Uzele into yokuba makazochitha le nto iyenzekayo. Kodwa kuYesu, ndiyamthanda ngokuYesu, akafani nje angakuphendula umbuzo. Ngoba uthi ubuza umbuzo abe uYesu wazi. UYesu wazi lo mbuzo uba injongo yokuba ubuzelana. Wabaphendula uYesu. Wathi hayi, le itempile mna ndingayakha ngeentsuku ezingaphi? Ngeentsuku ezintathu. Amangala amaJuda, hayi bo, thina sayakha le tempile for 46 years, kodwa wena ngokusixela into yoba ngoku ungayakha ngeentsuku ezintathu. Imisteki yawo amaJuda ayejonge isakhiwo, kanti uYesu wayengaminisi into yasakhiwo, wayeminisa lo mzimba wethu. Into yokuba umzimba wethu masiwujonge into yokuba siwuphatha njani na. Masizijonge into yokuba siziphatha njani. Bona babejonge loo nto yokuba itempile babeyakhe. uYesu yena wayengajonga loo nto. That was not Jesus' aim. Lo Nikodima ke wayekhona ngeli xesha kukho le ngxoxo, le conversation between uYesu nala maJuda. Wayephakathi kwabo ngoba kaloku nguye umkhokheli wabo. So wayephakathi naye, but he chose into yokuba angazivezi. Wawayeka amaJuda into yoba mawahambe ayolala. Ahambe ayolala ngoba wonqena ukuyibuza le nto ngoba wonqena umjojo yonto yoba awubuza uYesu kuYesu ngoba kaloku nguye ophethwe ngumphathi wabo. Wonqena kaloku ngela xesha musa abantu babebulawa. Once uthetha into engeyiyo wawuzawubulawa. Kakubethi awunathi sijonge kuwe, iphinde ibe nguwe lo ngoku uthethe into engeyiyo. Wayekhona uNikodima, into nayo ngangaveli. Walinda ithuba lonto yoba kube sebusuku. uNikodima walinda ithuba loba kube sebusuku. Wazofika uYesu usazihlalela, usazilekisile kamandi. Wathi gqi uNikodima. uNikodima ask uYesu imibuzo naye. Wazovela nemibuzo yakhe. Mandiyifunde le ndawo, mhlawumbi ndingakucima ndithethe into zomqala wakho. Nje sibonisana. Mandiyifunde le ndawo. uNikodima kuYohane chapter 3 verse 3. Ndawufunda nje noba zindima zimbini noba zintathu. Nje ubonisa into yoba andithethi into iye yam. Kwaye uverse 1, kwaye kukho ke umntu wakubaFarisi ogama linguNikodima, umphathi wamaJuda. Wayengumphathi, wayengengomntu nje, wayengumntu ohlonitshweyo because wayelidisa amaJuda. Lowo weza kuYesu ebusuku
wasinika ebusuku xa kumnyama waqonda uba heyi uyesu ngoku noba uyedwa kwindawo akuyo mandibaleke ndokutshona kuyo angabonwa ngala madoda awakhokheleyo. Wanombuzo ke yena ndawo ndifuna uya kuyo imibuzo le yakhe. Uthi Rabi, siyazi ukuba ungumfundisi ovela kuThixo, kuba akukho namnye unako ukuyenza le miqondiso uyenzayo wena, ukuba uThixo akanaye. uYesu wayemazi uba ubuziswa yintoni na. Wamphendula kuverse 3. Waphendula uYesu wathi, inene inene ndithi kuwe, ukuba umntu akathanga azalwe ngokutsha akanawubona ubukumkani bukaThixo. Eyona nto ifunekayo kuthi maKristu ethandekayo kukuzalwa ngokutsha. Eyona nto ifunekayo kuthi bazalwane yinto yokuba uThixo sizalwe ngokutsha, ukwenzela into yoba zonke izinto ezisikanqayo sikwazi ukuba sikube nakho ukuzuzana nobomi obungaphakathi. Uba ngaba ke siyafeyila kwezo ndawo, yeyona nto izawusenza into yoba siphulukane nobukumkani bukaThixo. Wabuza the second question. Ukhumbule into yoba kwayena uNikodima wayengumfundisi. Even kwayena uNikodima uYesu uyayazi loo nto, emphendula nje umphendula strategically, because uyayazi into yoba lo mbuzo ubuza uNikodima uyawazi, because wayewazi uNikodima waze azojonga into yoba ingqondo kaYesu izawuthini na. Wayela phaa for ukujonga uYesu uzamphendula ngoluphi uhlobo. Wayengayelanga into yoba azuze nto, otherwise yena wayeyothesta imentality kaYesu. Just ukuva into yoba uYesu xa ephendula uzawuphendula thini, ngoba ndimbonile etempileni andamphendula ndathula, ngoba bendiyazi into yoba laa nto ayenzayo uYesu unegunya lokuyenza. Nto na ngoku mandihambe ndodwa ndomjonge into yoba lo wasentempileni ndiyiva into yoba ngoku uzandiphendula ndithini mna xa ndindodwa, ukwenzela into yoba la madoda ndiwakhokelelanga engekho. Wabuza umbuzo wesibini, uzuphawuleka into yoba uYesu uphendula thini. Uthi uNikodima, uthi verse 4, uthi uNikodima kuye, angathini na umntu ukuzalwa emdala? Uyawuva lo mbuzo? He's asking now. Lo mbuzo awunathi uNikodima akayazi impendulo yalo mbuzo. Uyibuza eyazi ngoba uyazi ngoba kwayena mos umdala. Akanawubuza lo mbuzo. Uba njani uba umntu azalwe emdala? Uyayazi mos umntu akanawuzalwa emdala. But xa ke ngokuzowuthesta uYesu into yokuba uYesu impendulo yakhe ithini. But uYesu, thanks God, ngoba uYesu akafani nam nawe. Akafani nam nawe, akabikho arrogant xa iphendulayo. uYesu has got a polite word uba amphendule. He answered, wamphendula wathi, uthi kuverse 5, waphendula uYesu wathi, inene ndithi kuwe, ukuba umntu akathanga azalwe ngamanzi nangomoya akanakungena ebukumkani bukaThixo. Uyabona, uYesu ucengacengana nomoya wakhe uNikodima, ngoba uyambona Shem uNikodima into yoba heyi umkhosi kaThixo uyalahleka. uThixo kaloku ngumazi weentliziyo zethu, uyazazi iintliziyo zethu. So yiyo le nto ke wamphendula ngamazwi athozomileyo, ngoba wenzela into yoba uThixo wenzela into yoba uNikodima abe satisfied. Khona umbuzo wesithathu, but asizungena kuwo. Eyona nto
Bengifuna uba ndiyizise into ethi into eyokuba uThixo eyona nto ayifunayo kuthi yinguquko. Eyona nto ayifunayo uThixo yinto yokuba xa izono zethu zimnyama uThixo ufuna usihlamba lemhlobo ukwenzela into yoba sikwazi uyifanela imeko yokuza kwakhe kwesibili. Ake yona njongo yokuba sibe lapha kule ndawo yokuba uThixo ulangazelela yokuba xa ebuya ngamaphezulu sonke kungabikho nomnye oyawusala. Yoloo nto bazalwane uThixo asicengayo namhlanje sithi kanize sibonisane ukwenzela into yoba izono zenu nithi noba niyoyiseka noba kunzima zininzi challenges ezifesene notata kodwa uThixo uthi qinisekile into yokuba ndawuzisombulula. Nguye oyawukwazi into yoba azibeke esikalini ajonge into yoba wena ufanele uba ndizisombulule kanjani, wena ufanele into yoba ndizisombulule kanjani. Kwapho uThixo bazalwane akanomeleze anigcine ukwenzela into yoba xa sijongele endlela ebheke ekhaya ezulwini sibe ngumzekelo, singoneli nje uba ngumzekelo ekuhlaleni, sibe ngumzekelo nasemakhayeni ethu ukwenzela into yoba sibe yintsikelelo. Ootata baba yintsikelelo emakhaya kodwa uba ngaba senza imizinto ezawuba nxamnye nomthetho kaThixo, ezo zinto uThixo intsikelelo uThixo uyawubuya umva kuyo. Endama kusikelela uThixo avele ayenze isiqalekiso. Masibambelele. Ndiyafuna nje ndivale njenge-quotation kaDade White. Unamazwi awathethayo. Mhlawumbi ke Tata Stephen ukongamaxesha uyawutolikela mhlawumbi andikwazi ke nobukhudi ke apha ekutolikeni kodwa ke no Tata Tibini ngawuze tata ukwenza into yoba ndingayitoliki ngokwam. Ithi the Savior watches for response to his offers of love and forgiveness. Umsindisi ufuna uzisa kayiphinde futhi. The Savior watches for a response to his offers ujonge ukuba sibe nento esiyenzayo of love and forgiveness ngothando nangokuxolela with a more tender compassion. With a more tender compassion. or With a more tender compassion. ngamandla amakhulu othando Than that which moves the heart of an earthly parent to forgive. alungise inhliziyo yomzali ngomnye ukuze akwazi ukuxolela. A wayward, suffering son. A wayward, suffering son. Unyana ophume ecaleni. But if the erring one ukuba lowo uthi aphume ecaleni okanye one persistently refuses othi aqhubekeke angavumi to heed the voice ukuliphulaphula ilizwi that calls him elimbizayo with pity, ngenceba tender and love, ngothando nangobubele he will at last uyawuthi ekugqibeleni be left in darkness. ashiyeke ehleli kumnyameni. The heart that has long inhliziyo le ethe ithuba elide slighted God's mercy. Slighted God's mercy. mandisonde lapha ecanga Slighted God's mercy.
ingayifuni inceba kaThixo. Yes. becomes hardened in sin. Ithi uthi inhliziyo yakho iye ngokungena ngakumbi nomelele ukuhlala apha esonweni. Inkosi kakhulu tata. Nanso ke bazalwane. Kubalulekile into yoba iinhliziyo zethu singazenzi lukhuni. Ukwenzela into yoba inceba kaThixo sikwazi into yoba ikwazi usebenza ngaphakathi kwethu. Ukuba ngabe iinhliziyo zethu sithe sazenza nzima, kuzaba nzima nezono ezisigubungeleyo into yoba zivume phambi kwakhe. Kodwa ngenxa yenceba yakho ithi le ndawo uba ezo nhliziyo zethu sithe sazenza lukhuni, asavuma xa uThixo esicenga, ithi ezo nhliziyo zethu zawusuke zibe ziyaziqina ngokuqina ngakumbi nangakumbi esonweni. Balulekile ke bazalwane into yokuba masinyamezele, siqine, sazi into yokuba uYesu awusekudala abuye. Ngoku even neziboniso ziyabonisa into yoba uThixo sesemnyama. If ujonga ngaphandle izinto ezenzekayo ngoku ziyaxela into yoba ikhona into ezayo. Khona into ezayo. Sekuqaliwe uliwa ukulwa eMiddle East. Ubuyajonga ezo zinto ziyaxela into yoba uYesu sekufitshane emnyama. Masibambeleleni bazalwane, sazi into yoba uThixo sesemnyama. Kwabe uThixo ngasinika amandla asomeleze ukuze sijonge phambili ekubuyeni kwaYesu Kristu. Umnqweno wam, umthandazo wam ngenxa kaYesu. Amen. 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 After uThixo icengacengane